Baengh orn ndorm. Mienh mbuo baengh orn nyei fai? Baengh orn nyei, mv gunv mbuo buangh nyei jiex mbuo njiec bun doic orqc. Mbuo yietc zungv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm aengx duqv buangh yiem naaiv leiz-baaix dorngh fai yiem biauv nyei juangc jienv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm aengx duqv wuic buangh. Naaiv ndaangc mbuo zoux leiz-baaix mbuo maaih deix zunh bou waac oc. Ninh nzengc namx daaih maiv maaih longh mingh oc, zatv ninh mingh duqv zuqc. Naaiv ih zanc mbuo sung dangh jaiv dingh lorqc. Ok, daaih aengx mbuo duqv nzamc daaih lauh deix oc. Liuz nor maaih deix jiex daaih mbuo duqv koi duqv i norm leiz-baaix faam aqv. Liuz nor se buatc mienh zoqc nyei. Liuz nor daaih buatc tov deix mienh hnangv. Tov orn hnyouv oc, mbuo jiu-baang doic, dongh mbuo mbienc mbenc duqv Zoom mbienc yiem mbuo nyei iPad fai laptop fai computer fai mbuo nyei phone yaac duqv nyei oc. Fangx faix deix hnangv yiem phone mv baac daaih orn hnyouv mbuo yietc zungv jiu-baang tengx jienv bieqc oc. Leiz-baaix faam yiem Zoom naaiv siec norm mbuo jiez gorn orqc. Liuz nor tov orn hnyouv jiu-baang oc. Dongh mbuo gorngv dongh mbenc mv gaengh nzoih fai mv nangc mbienc deix nor tov mingh lorz Jeff fai wuov Zanc fai maaih camv dauh dongh fai mbuo tov mbuo fu'jueiv tengx yaac duqv nyei orqc. Ninh mbuo haih tengx mbuo, ninh mbuo tengx mbuo mbenc, download mbuo nyei Zoom bieqc mbuo nyei phone fai laptop fai computer oc. Liuz nor mbuo haih duqv bieqc mingh juangc jienv zoux leiz-baaix yaac juangc jienv daux gaux orqc. Liuz hiuv duqv gorngv mienh muoz maaih deix nzengc duqv nzoih mi'aqv orqc. Dongh wuov jiex daaih 2021 nyei meih mbuo nyei fongc horc ziepc buonc baeqv nyei daan, mv baac dongh haih cengx gorngv maaih deix se mv gaengh duqv nor ih hnoi baamv yiem mv baac wuov cengx ninh yiem nyei oc. Liuz mbuo qiemx zuqc nor mingh lorz, mbuo qiemx zuqc mbuo nyei, mbuo nyei daan nor mingh lorz ninh oc. Cengx guangv wuov. Liuz jiex daaih, mbuo maaih jiu-baang hiuv maaih deix sortv mv hiuv mv baac mbuo yienc seng dorc duqv Tin-Hungh dorh ninh nzuonx biauv mingh nor, ninh mbuo dingc daaih taux naaiv norm muonh saux naaiv oc, faah hlaax เดือน 3 วันที่ 5 naaiv, yiem 12 โมง bienx yiem maengx Wellington Mbong norm biauv-namx wuov oc. Ninh zoux leiz-baaix yiem 12 โมง bienx liuz nor, jangx haiz zaih caux ninh nor gorngv nziex tov zoux baac leiz-baaix nzuonx huaav biauv nor, ninh mbuo nziex an wuov dorngx dauh mv gaengh hingh liuz nor, hnamv daaih meih mbuo hiuv duqv ninh mbuo oc. Zeiz nyei, laengz zingh. Ninh mbuo bieqc ziouv mbenc hnaangx bun yietc zungv jiu-baang doic zoux baac leiz-baaix biopv liuz se nzuonx mingh yiem wuov nyanc hnaangx oc. Wuov zaih maaih deix waac wuic buangh mbuo. Bieqc ziouv gorngv mbuox mbuo cuotv nyei mienh da'faam mingh fungx wuov huaav biauv-namx mingh fungx liuz se heuc mbuo yietc zungv nzuonx wuov jiex biauv mingh nyanc hnaangx zuov nyanc baac hnaangx norm leiz-baaix nor oc, zoux norm leiz-baaix yiem jiex biauv nor. Tov mbuox mbuo mienh camv yietc zungv duqv hiuv. Hnangv naaiv mbuo maaih phone mbienc naaiv tov nqaapv jienv naaiv fangx oc. Liuz nor mbuo haih jangx duqv tiux hnangv daaih maaih deix hiuv maaih deix gorngv mv hiuv nor mbuo nqaapv jienv liuz taux hnoi mbuo haih mbuox dauh janx dorh jauv mingh oc. Liuz jiex daaih hnangv norm leiz-baaix saan ninh duqv gorngv deix mi'aqv oc. Liuz nor maaih deix hnamv daaih mbuo dauh dauh duqv haiz liuz nor wuov mbuo nyei Governor Jay Inslee duqv box mi'aqv. Liuz nor bieqc faah hlaax 21 naaiv yiem naaiv mingh nor, ninh gorngv mv zuqc buang, mv zuqc buang hmien naaiv oc. Liuz mv baac dongh mv deix naaiv yietc zungv mv zuqc buang oc. Yiem horqc dorngh dorh fu'jueiv nyei dorngx fai library sou-horngh la'haaix, hnaangx-poux la'haaix, hopv diuv dorngx, liuz caux wuov zoux leiz-baaix dorngh. Mv baac yie aengx tov jaa deix naaiv leiz-baaix dorngh. Mv gunv mbuo nyei hungh wuov guoqv zaangc gorngv mv zuqc buang, mv baac jiu-baang jiex daaih norm Sunday wuov jiu-baang mienh gox duqv dingc daaih gorngv, se gorngv mienh muoz, meih mbuo hiuv duqv mbuo ganh liuz nor mbuo eix duqv buang yaac gunv buang oc. Mbuo mv eix duqv buang deix yaac mv zuqc buang oc. Liuz nor mbuo weic zuqc hungh jaa nyei leiz hnangv nor mbuo benx leiz-baaix dorngx mv baac mbuo zuqc tongx nimc ninh mbuo nyei leiz liuz nor mbuo sueih mienh nor, mbuo eix duqv buang daaih buang, buang jienv mingh, dongh mv eix duqv buang daaih yaac mv zuqc buang orqc, yaac mv aapv. Oc, jiex daaih taux mingh gym yaac mv zuqc buang, mingh daaih laaic maaiz ga'naaiv yaac mv zuqc buang. Se eix dorngx liuz nor, dangh dieh norm slide aengx porv muonc deix oc, se eix dorngx ninh mbuo gorngv mv zuqc buang mv baac liuz yiem mbiaauc, meih mbuo nyei zaaix nyei mbiaauc mv bung naaiv ninh mbuo dongh wuov a'jang mbuo gorngv mv zuqc buang wuov deix dorngx, mv baac yiem zaaix maengx mv bung wuov se zuqc buang nyei oc. Yiem hongh morz lorqc, liuz nor fai yiem wuov mienh gox biauv, yiem mbuo mingh bieqc bus fai bieqc taxi fai bieqc wuov mbuo haaix nyungc deix naaic se zuqc buang nyei, fai yiem loh zuqc buang. Ninh mbuo nyei private businesses naaic hnangv gorqv-mienh nyei, gorqv-zeic nyei poux fai gorqv-zeic nyei saeng-eix dorngx naaic, yiem, ninh mbuo gorngv yiem ninh mbuo ziouv ganh dingc aqv oc. Ninh mbuo se gorngv ninh mbuo nyei business naaic oix duqv ninh mbuo gong-mienh buang daaih, mbuo zuqc tongx nimc ninh mbuo oc. Ninh mbuo bun leiz wuov ninh mbuo nyei private business ganh dingc deix jauv oc. Liuz nor, da'hnangv nor bun mbuo duqv hnyouv oc. Ninh mbuo gorngv heuc mbuo, mv gunv hungh jaa gorngv mv zuqc buang, mv baac se gorngv mienh buang nor, heuc mbuo zuqc taaih ninh mbuo, dongh mingh daaih ninh mbuo mv buang wuov deix yaac mbuo zuqc nqoi eix nqoi leiz bun ninh mbuo oc. Weic zuqc hungh jaa nqoi leiz bun ninh mbuo mv buang nor, mbuo yaac mv maaih leiz mingh gorngv ninh mbuo fai haaix nor oc. Se hnangv nor, se daaih hnangv nor oc, la'buo ih zanc gapv hnyouv koi leiz-baaix. Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en nzie mbuo ih norm leiz-baaix baengh orn nyei bieqc cuotv mingh daaih. Ziouv nyei en nzie mbuo ih ndorm cingx duqv wuic buangh yiem naaiv leiz-baaix dorngh fai yiem biauv fai yiem jauv zaangc wangc dienx taaih nyei Ziouv aac. Yie mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv jomc bun yie mbuo, mv gunv yie mbuo yiem zuqc haaix norm qangx, Ziouv maaih nzie jienv yie mbuo taux ih hnoi. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo jiez gorn guv jienv baaix ceng Tin-Hungh, yie mbuo baaux nyei nzung, yie mbuo muangx nyei doz, tov Ziouv nyei mbuox duqv zipv ceng yiem deix nyungc-nyungc yie mbuo zoux gong ih hnoi. Ih zanc yie mbuo jiez gorn koi leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Zungv jiez sin daaih oc, baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Baengh orn ndorm oc, nduov juangv oc, mv deix ziex hnoi gengh juangv gau. Yie mbuo naaic oix faaux mbong yangh jauv mv baac mv douc, yie da'gengh mv mingh haaix ndau aqv. Mv baac yiem biauv naaic winter naaiv hnangv jangx gorngv maaih ziex dauh mienh naaic ninh mbuo mv haih mingh haaix ndau nyei depressed oc. Yie naaic yie oix zoux pli-plaaix oc, yie zoux limc, yie zoux lunh naaiv, yie la'haiz naaic longc ziangh hoc aqc gorx maaih deix yie zoux taux lungh muonz zanc nengh mong ndorm jiez sin ziouv nyei zoux before yie mingh zoux gong oc. Liuz lorz qangx bun mbuo keep mbuo busy oc. Liuz haaix dauh maaih jaqv, mbuo mingh maaiz jaqv daaih lunh ga'naaiv. Yie recommend mbuo yietc zungv mbuo mienh, mbuo lengc jeiv mbuo mienh oc, mbuo sieqv dorn naaiv mbuo horpc zuqc dauh dauh maaih norm jaqv yiem biauv, tengx duqv haic oc, fu'jueiv fai maaiz lui-houx, hnangv yie mbuo baav hinv maaiz lui-houx daaih ndaauv yie mbuox yie daaih japc lunh ziangx cunv jienv nyei oc. Liuz tengx duqv nyei yaac mbuo gauh creative daaih keep mbuo busy hnangv jangx gorngv maaih deix naaic ninh mbuo hnamv camv haih mingh haaix ndau naaic ninh mbuo lorz congx-congx fai wuov ninh mbuo ciqv ga'naaiv aqv. So hnangv mbuo lunh ga'naaiv aqv yaauc nyei oc. Liuz tengx duqv mbuo ong tengx ganh dauh, mbuo ong bung ganh dauh hnangv qiemx zuqc haaix dauh zoux nyungc ni. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh maaiz duqv jaqv nyei, mbuo mienh lengc jeiv mbuo mienh naaic maaih nyaanh nyei oc. Yie mbuo i hmuangv gorngv taux haaix dauh gorngv mbuox yie, uv, Jauv-Baeqc Miuh naaic ninh mbuo gengh ndang haic yiem wuov fingx zoqc mv baac ninh mbuo ndang deix yiem wuov nzung nyei jauv, yiem politics, yiem zoux hlo, mv baac mbuo mienh mv nangc maaih. Yie gorngv, yie mbuox baav hinv gorngv mbuo mienh naaic mv maaih lorqc, mbuo mienh hnangv Janx-Kaeqv nor, gengh mangc guv nyei gong zoux lorz nyaanh hnangv nyei. Aeqv, liuz yie sienx gorngv mbuo dauh dauh naaic maaih nyaanh camv nyei, mbuo horpc zuqc longc duqv nyei, weic zuqc mbuo yiem naaiv lauh aqv, baamh gen dangh baav hnangv. Mbuo mingh aqv orqc liuz nor, longc haaix nyungc gunv longc. Jangc dorn ninh mbuo longc congx buonv orv nongc yauc yauc nyei, mbuo sieqv dorn mbuo longc mbuo jaqv nzunc maaih ginv yauc nyei maaiz, duqv maaiz zanc orqc. Weic zuqc mbuo yietc seix mienh mbuo longc nzunc hnangv orqc. Yie recommend mbuo liuz lorz qangx bun mbuo maaih nyungc baav zoux orqc, yiem biauv orqc, dongh wuov mbuo maaih ziangh hoc nyei. Nyungc yietc zungv mbuo baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc jangx jienv Ziouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo lomh nzoih, mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo haiz Ziouv Giduc nyei hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh aengx daaih baaux nzung nzengc Ziouv, bun mbuo haiz Ziouv Giduc nyei hnamv, bun mbuo naanc jienv buov bun lungh ndiev, bun lungh ndiev mienh Giduc diuh nyei. Ziouv, yie bun meih mbuo faaux laangz. Ziouv, yie oix meih mbuo nzengc meih Ziouv. Yie a'hneiv meih yiem yie maengc. Yie a'hneiv meih yiem yie mbuo. Meih yiem tin-dorngh yie baamh gen biux mengh zien jauv, yiem baamh gen taux ziepc nzaangc meih jauv yie zeiz, yiem ziepc nzaangc zaangc wuov zouv, yiem wuov zouv faaux taux lungh. Ziouv, yie bun meih mbuo faaux laangz. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Norm ziangh hoc zueiz njiec duqv oc, tov fongc horc guanh cuotv oc. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, meih yiem guaix lungh ndiev naaiv baamh gen weic njoux yie mbuo, meih kuh lienh yie mbuo, Ziouv aac. Yie mbuo za'gengh duqv longx haic lengc jeiv norm ziangh hoc. Yie mbuo buatc lungh ndiev naaiv gengh goiv yienc jiex mingh, mborqv njaaux buang nzengc, buatc ninh mbuo buangh kouv buangh aaix jangx. Mv baac yie mbuo duqv daaih zueiz jienv naaiv njiec njiec nyei youh nyei fu-sux baaix zaangc ceng meih. Mbuo ndongc haaix kuh yiem, bun yie mbuo jangx taux ziex dauh dongh mv gaengh duqv hiuv meih yiem aqc nyei qangx, bun yie mbuo ziepc zuoqv hnyouv fongc horc Ziouv nyei fuqv dongh ceix bun yie mbuo camv haic. Yie mbuo zungv hnamv zaaic bun yie mbuo fungx nzuonx winh nzuonx meih nyei buonc, zuqc horpc zuqc winh nyei nzuonx bun meih zoux meih nyei gong. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo hnyouv qaqv henv jienv faaux, hnamv meih gauh camv jiex hnamv naaiv baamh gen nyei minc zinh nyei dangh baav ga'naaiv hnangv. Ziouv aac, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei bun meih oc. Norm ziangh hoc yie mbuo tov Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Korv-lienh yie, wuov dauh Zaangc Diex, yie bieqc taux Ziouv nyei sin. maaih ziex nyungc, ziex norm dorngx mbuo mv hiuv, mbuo mv taux, mangc mv buatc, se tin-dorngh. Nqa'haav laai diuh. jeiv nzung nor, naaiv norm hlaax nyieqc se hnamv nyei nzung oc. Liuz nor huaav Taiv Guoqv wuov mienh muoz doic ninh juix daaih heuc yie tengx fiev diuh nzung nyei hnoi lauh oc. Ninh gorngv muoz, heuc yie longc hnyouv oc, fiev diuh nzung naaiv haih kuh muangx haic, yie longc hnyouv fiev. Yie gorngv gox aac, nduov, ok, yie try nyei best oc. Yie gorngv yie longc hnyouv nyei seix gauh mangc gaax oc. Nzung naaic se diuh baav naaic hec nyei fiev, diuh baav naaic aqc gorx, mv baac yie hnoi yie longc biaa mungz fiev. Yie fiev gorx nyei nqorngv naaic mun daaih, daaih qaqv cun nyei nqorngv oc, kouv daaih, kouv jatv daaih. Mbaih hingv gorngv heuc yie wuov last week wuov mienh muoz doic daic, ninh buangh deix ninh gorngv laai gueix mienh caux jienv ninh mingh, gorngv ninh yie mv haih mingh lorqc, yie ndaamv-jauv ndaamv-jungh mv ziangx liuz yie naaiv meih hiuv duqv kouv gorx. Naaic yie nqorngv faam mbuo fiev nzung naaic ninh fiev hnangv gorngv meih la'guaih hnangv waac gorngv jienv mingh naaic hec gorx, mv baac meih lorz waac-puix zuqc an gan jienv ninh story mingh naaic gauh aqc bun mbuo fiev nyei. Liuz nor mv baac se laengz zingh Tin-Hungh fiev ziangx mi'aqv. Naaic mv zeiz yie oc, naaic Singx Lingh dorh yaac orn duqv dauh dauh hnyouv lengc jeiv orn mbuo dorng jaa mienh nyei hmuangv. Mbuo dorng jaa daaih lauh jienv mingh, mbuo nyei gox jienv mingh, mbuo cin-pei hei jienv njiec, mv baac yietc nyungc mbuo nyei hnamv naaic gauh camv jienv faaux. Mbuo gauh maaih noic, yie hiuv duqv mbuo haaix dauh hnangv, yie hmuangv naaic yie mbuo longc jienv dorh dangh nor, yie mbuo maaih nzaeng jaax fai mv nangc maaih noic oc, mv baac gunv lauh jienv mingh nor, yie mbuo maaih mv perfect lorqc, yie mbuo maaih dorngc, meih dorngc yie dorngc meih, mv baac yie mbuo mv nouz doic. Yie mbuo i hmuangv naaic yie mbuo nzaeng jaax ndongc haaix nzaeng daaih dangh 30 นาที maaih naaic yie mbuo longc mi'aqv oc. Liuz ndongc haaix nyiemv ndongc haaix mbuoqc duqv, mv baac dangh mbuo naaic hnangv nor liuz, ndau-wuov yie mbuo yaac joke around nyei, yie hmuangv naaic. Yie mbuo gorngv jieqv henv nyei oc. Yie mbuo i hmuangv naaic ndau-wuov kuh jieqv gorx nyei hnoi ninh aqv mingh naaiv oc, ninh zoux gong ninh faalaangx mi'aqv, ninh gorngv, mbuox yie duqv duqv aac, duqv duqv, aa deix yie mingh mingh meih ndoqc loh. Ninh gorngv, duqv duqv naaic mv ndoqc nor. Duqv duqv naaic busy daaih zoux nyei ga'naaiv, yie zoux naaiv lunh ga'naaiv gorngv, yie zuqc mv zuqc zouv la'hnaangx bun meih nyanc naaiv. Gorngv duqv duqv naaic da'hnangv wuov Ukraine taux Soviet nor mborqv jaax naaic, yie wuov camv taux aa laaix the freedom nor. Liuz yie mbuo jatv oc, yie mbuo naaic gorngv jatv nziaauc yie mbuo henv nyei, yie mbuo. So mv baac hiuv duqv gorngv mbuo hnamv nyei, ninh bieqc cingx daaih, ninh yiem cingx daaih hnangv Wi-Fi on, text yie mbuo gorngv waac ตลอดเวลา liuz. Nzunc baav yie hmuangv naaic mbuo longc jienv mingh. Yie hiuv duqv muoz yie buatc buatc ziex dauh liuz, yie buatc wuov nyei maa buoc nyei ong-buoc mbuo, mv baac hnamv doic nyei. Yie hmuangv naaic baac dauh yie buatc buatc dauh mv baac ndoqc nyei nyei. Liuz buatc hnoi nyei diex mingh Alaska lauh nyei, buatc nyei maa mv baac buatc ndoqv ndoqc wuov. Liuz buatc nzuonx daaih nor buatc yie hmuangv yie huaav ga'nyiec mingh japv ga'naaiv oc. Liuz nor gengh hnangv gorngv, liuz yie buatc nyei dorc kaeqv nyei kaeqv wuov buatc hnoi daic mingh, ninh nzauh gorx yie korv-lienh gorx ninh, ndortv ninh ndoqc gorx nyei, buatc ninh gengh buatc hnangv wuov jiex dorn dingh laih maac nor. Yie haaix zanc nzauh haaix zanc korv jienv ninh yiem korv-lienh ninh, buatc ninh ndoqc nyei. Liuz mv diuh nzung naaiv fiev daaih naaic, aa dangh mbuo se muangx gaax oc. Liuz yie daaih yie doqc ndaangc bun mbuo muangx. Yie ganh muangx gorx yie ganh nyiemv, yie gorngv mbuox baav hinv aac, gorngv hnangv yie daic ndaangc nor meih bungx diuh nzung bun yie duqv, mv zuqc zoux haaix nyungc nor. Liuz diuh baav nzung naaic mbuo fiev liuz haih orn duqv mbuo hnyouv camv nyei. Hnamv doic taux gox nor oc, mbuo duqv juangc yaangh dorng jaa, juangc maengc puix seix, maiv lauh yietc deix siepv gau mbuo yangh taux naaiv. Ih zanc taux naaiv gox daaih maanc nyungc yienc jienv mingh. Mbuo mbuoqc biei baeqc nzengc, qaqv hei yaac mau jienv mingh. Jaa gox jienv mingh, mbuo hnamv jaa camv jienv faaux. Maaih noic hnyouv ndaauv, korv-lienh goux laanh taux naaiv. Corc se maiv haih zaamv njiec hnamv doic nyei jauv. Corc mangc maiv gaux, zungv taux nitv fatv tin-dorngh zungv lauh daic aqv oc. Mbuo hnangv gorngv mbuo, o yie nyei hnamv, maaih qangx yie zoux bun meih kuonx hnyouv zoux dorngc nyei zuiz. Tov meih guangc zuiz, guangc zuiz bun yie, zuqc longc noic diev guangc zuiz bun laanh. Laanh zuqc hnamv laanh, laengz zingh Ziouv taan fuqv, mbuo cingx haih duqv maaih qaqv haih lamz taux naaiv. Tov Ziouv torngv-baaih yienx dorh jauv wuov ndaangc, yienx wuov ndaangc, yienx dorh wuov ndaangc nyei jauv, njien-youh fai nzauh hnamv taux setv mueiz wuov hnoi oc. Mbuo hiuv duqv mbuo cai-doix, mbuo hiuv duqv ninh mbuo orqc gauh longx jiex ganh dauh gauh hiuv, weic zuqc mbuo longc mbuo gauh lauh. guangc yangh dongh jaax puix seix. Maaih lauh yietv deix siepv gauh mbuo yangh taux naaiv. Ih zanc taux naaiv, go daaih maanc nyungc yienc nzengc. Mbuo biei baeqc nzengc, qaqv heix yaac mauv jienv mingh. Jaax go jienv mingh, mbuo hnamv jaax camv jienv fouh. Maaih noic hnyouv ndau, korv-lienh gouv laanh taux naaiv. Corc se maiv haih hnamv njiec hnamv doix nyei jauv. Corc mangc maiv gaux, zungv taux nitv faatv tin-dorngh. O Ziouv nyei hnamv, maaih qangx yie zoux, bun meih kuonx hnyouv zoux dorngc nyei zuiz. Tov meih guangc zuiz, guangc zuiz bun yie zuqc longc noic diev, guangc zuiz bun laanh, laanh zuqc hnamv laanh, laengz zingh Ziouv taan nyei fuqv. Mbuo cingx haih duqv maaih qaqv haih lamh taux naaiv. Tov Ziouv torngv mbaih yiem dorh wuov ndaangc nyei jauv, njien-youh fai nzauh, hnamv taux setv mueiz wuov hnoi. O yie nyei hnamv, maaih qangx yie zoux, bun meih kuonx hnyouv zoux dorngc nyei zuiz. Tov meih guangc zuiz, guangc zuiz bun yie zuqc longc noic diev, guangc zuiz bun laanh. O yie nyei hnamv, maaih qangx yie zoux, bun meih kuonx hnyouv zoux dorngc nyei zuiz. Tov meih guangc zuiz, guangc zuiz bun yie zuqc longc noic diev, guangc zuiz bun laanh, laanh zuqc hnamv laanh, laengz zingh Ziouv taan nyei fuqv. Mbuo cingx haih duqv maaih qaqv haih lamh taux naaiv. Tov Ziouv torngv mbaih yiem dorh wuov ndaangc nyei jauv, njien-youh fai nzauh, hnamv taux setv mueiz wuov hnoi. Mbuo gengh dauh dauh oc, mv dunh yunh. Maaih qangx laanh zoux dorngc laanh nyei oc. Ih hmuangv lengc jeiv mbuo gauh fatv njoux dauh, mv baac mbuo nyei hnamv aengx gauh ndo jiex dauh, dongh dauh aqv. Liuz gox jienv mingh mbuo nyei hnamv aengx gauh noic, maaih noic camv oc. Baengh orn ndorm oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh wuov baav nyaam nyei lengc jeiv nzung oc. Ih hmuangv yaac oix zuqc laanh hnamv laanh. Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo yaac oix zuqc laanh hnamv laanh. Mbuo yaac oix zuqc hnamv jiu-baang. Gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, jiu-baang yaac wuov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yaac haih hiaangx jienv faaux hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv daaih camv nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux jiu-baang. Jiu-baang naaiv se mbuo dauh dauh mienh mbuo sienx Tin-Hungh mbuo mv hiuv gorngv mbuo benx jiu-baang norm eix leiz wuov. Jiu-baang naaic Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih nyei mienh oc. Hnangv nor wuov, cingx daaih mbuo cingx daaih heuc jiu-baang. Naaiv benx lengc jeiv nyei mienh. Mbuo yiem wuov zuiz, Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih. Yiem wuov Lomaa Ging-Sou yaac fih hnangv nyei oc, gorngv taux wuov Tin-Hungh naaic heuc mbuo cuotv daaih naaic yiem maanc sic duqv longx. Hnangv nor naaic wuov maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo nyei Tin-Hungh, dorh mbuo nyei maengc. Hnangv nor se daaih wuov maanc sic duqv longx oc. Hnangv nor, ih hnoi nyei Ging-Sou se gorngv taux jiu-baang. Jiu-baang naaic se yiem wuov, oix dorh naaiv Laauc Yaangh Ging-Sou da'faam zaang da'yietv mingh taux da'luoqc naaiv, fiev fienx bun Saadetc jiu-baang. Mbuo hiuv duqv maaih siec norm jiu-baang yiem naaiv Laauc Yaangh Ging-Sou mbuo hoqc nzunc mi'aqv oc. E^fe^so Ging-Sou, E^fe^so Ging-Sou, nduov, E^fe^so jiu-baang, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc nduov nyauv, mv baac nqa'haav ninh mbuo namx hnyouv, Tin-Hungh yaac aengx mbuox ninh mbuo, Yesu aengx mbuox ninh mbuo. Mv norm Saadetc jiu-baang yaac fih hnangv nyei nduov, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo. Ih hnoi mbuo hoqc taux mangc gaax Yesu naaic, ninh hnangv haaix nor mbuox jiu-baang, ninh hnangv haaix nor oix jiu-baang zoux horpc, nduov, maaih cing-nzengc nyei jiu-baang nyungc, benx cing-nzengc nyei jiu-baang nyungc. Dongh wuov maiv cing-nzengc wuov deix wuov, mangc gaax mbuo duqv zipv haaix nyungc. Dongh wuov cing-nzengc wuov deix wuov, mangc gaax mbuo yaac duqv zipv haaix nyungc. Ih hnoi mbuo hoqc hiuv taux naaic, longc jienv haic bun mbuo oc. Nduov, ninh gorngv nyei waac bun mbuo nduov yaac oix zuqc gamh nziex. Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem, Tin-Hungh mv goiv yienc. Ninh gorngv liuz ninh za'gengh ei jienv hnangv wuov nor zoux. Hnangv nor mbuo doqc naaiv da'faam zaang da'yietv naaiv mingh taux da'luoqc naaiv oc. Ninh nyei hoc-dauh gorngv, fiev fienx bun Saadetc jiu-baang. Naaiv se da'yietv naaic Ging-Sou nyei hoc-dauh wuov. Da'yietv yiemc, meih oix zuqc fiev fienx bun Saadetc jiu-baang nyei fin-mienh, mbuox ninh, maaih Tin-Hungh nyei siec norm lingh wuonh, yaac maaih siec norm hleix wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic. Yie hiuv duqv meih ndaam mengh ziangh jienv nyei, mv baac meih daic mi'aqv. Naaiv se dongh da'yietv yiemc wuov oc. Da'nyeic yiemc, Nyie daam aah! Zengc njiec aav lamh zutc nyei, oix zuqc bun henv jiez daaih, maiv dungx bun zutc nzengc, weic zuqc yie buatc meih zoux nyei gong ei yie nyei Tin-Hungh mangc se maiv dunh yunh. Da'faam, hnangv naaic oix zuqc jangx jienv mienh njaaux nyei caux meih haiz jiex nyei waac, oix zuqc ei jienv zoux, yaac goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv meih maiv nyie, yie oix mingh lorz meih hnangv janx-zaqc nor. Meih zungv maiv hiuv duqv yie haaix norm ziangh hoc taux. Da'feix yiemc, da'feix yiemc. Mv baac yiem meih naaic Saadetc jiu-baang corc maaih i ziex dauh maiv bun ninh mbuo nyei lui-houx laih hlopv. Naaiv deix mienh ziouc duqv zuqv lui-houx-baeqc caux yie juangc jauv yangh, weic zuqc ninh mbuo puix duqv aqv. Haaix dauh duqv hingh, wuov dauh duqv zuqv baeqc nyei lui-houx. Yiem ziangh maengc daan yie yaac maiv sortv ninh nyei mbuox guangc. Yie yaac oix yiem yie nyei Diex caux ninh nyei fin-mienh nyei nza'hmien nyiemc wuov dauh benx yie nyei mienh. Da'luoqc, haaix dauh maaih m'normh Oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Mbuo hiuv duqv yiem naaiv siec norm jiu-baang yiem Lorqc Yaangh Ging-Sou naaiv div mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev mienh nyei jiu-baang. Mv daan gorngv yiem naaiv Saaditc jiu-baang hnangv, mbuo ih jaax hnoi nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh oix bun Yesu hnangv nor goux mangc jiu-baang oc. Hnangv nor ndau wuov mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv longx haic. Ziouv bun yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic aengx duqv daaih taux naaiv Ziouv nyei biauv, baaux nzung ceng Ziouv. Liuz ih zanc yie mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv taux mv deix Ging-Sou nyei waac. Naaiv se yiem Ziouv daaih nyei waac, Ziouv ganh nyei waac aqv. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, bun yie mbuo haih ei jienv zoux horpc Tin-Hungh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bun yie mbuo maaih baengh orn nzieqc zingx nyei hnyouv muangx oc. Zaangc Diex aac, yaac tov Ziouv Tin-Hungh koi nyei hnyouv gaengh fih hnangv nyei tengx yie haih bieqc hnyouv haih porv mengh. Laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih zanc yie jangx taux jangx weiv ninh gorngv taux ndau wuov ninh la'kuqv, ndau wuov diqc norm hlaax mbuo bieqc gaengh mv zuqc faaux mbuox. Hnangv nor, yangh haaix dauh gaengh yaac duqv aqv. Yie mbuo koi taux nzengc daaih, bun mbuo yangh haaix bieqc duqv nyei nor. Hnangv nor ndau wuov, mbuo ih hnoi mbuo mangc nyei Ging-Sou se gorngv taux jiu-baang nyei jauv hnangv. Mv zeiz gorngv taux haaix nyungc aqv. Mbuo mangc jienv bun mbuo haih bieqc hnyouv taux da'yietv kang oc. Da'yietv kang, Ziouv Yesu ziangh daaih. Jang wuov ninh gorngv maaih siec norm hleix, maaih siec norm lingh wuonh wuov. Yesu ziangh daaih hnangv nor. Yesu naaic ninh maaih nyungc-nyungc, ninh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv se Yesu. Hnangv nor naaic ninh yaac goux mangc jiu-baang, ninh yaac yiem norm-norm jiu-baang. Ninh zungv oix bun fin-mienh goux jienv mangc jienv mbuo, bun Singx Lingh caux mbuo dongh yiem. Ziouv Yesu ganh yaac caux mbuo dongh yiem. Hnangv nor ninh ziangh daaih hnangv nor, ninh maaih siec norm lingh wuonh, siec norm hleix. Mbuo hiuv duqv siec norm lingh wuonh se mbuo jiu-baang nyei siang-ziangh maengc. Gorngv mbuo mv gaengh goiv hnyouv, mbuo mv duqv siang-ziangh maengc. Mbuo goiv hnyouv, mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo benx Yesu mienh naaiv, mbuo duqv siang-maengc, siang-lingh wuonh. Hleix, mbuo hiuv duqv hleix Yesu yaac maaih benx njang. Zinh ndaangc deix siec norm jiu-baang naaiv bun fin-mienh yiem wuov. Yietc norm jiu-baang maaih yietc dauh fin-mienh oc. Mbuo hiuv duqv fin-mienh yaac Yesu fih hnangv nyei. Yesu naaic ninh maaih nyungc-nyungc yiem ninh daaih. Hnangv nor, naaiv se mbuox Yo^han fiev mv zeiv fienx bun norm Saaditc jiu-baang. Yesu ziangh daaih hnangv nor oc. Yesu se dongh nanv jienv ziangh maengc daan wuov dauh. Mbuo buatc gorngv taux wuov siang-lingh wuonh, Singx Lingh haih duqv siang hnyouv siang maengc yiem wuov E^se^ken Ging-Sou yaac fih hnangv nyei gorngv taux I^saa^laa^en Mienh leih Tin-Hungh go daaih, ninh mbuo biaux guaatv mingh Mbaa^mbi^lon wuov, ninh mbuo nqa'haav Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo aengx da'nqaang nzuonx daaih duqv siang-lingh wuonh, duqv siang hnyouv, duqv siang maengc. Hnangv nor naaic ih jaax nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic, mbuo la'kuqv Tin-Hungh, mbuo leih Tin-Hungh, mbuo namx hnyouv Tin-Hungh. Hnangv nor naaic wuov Ging-Sou, mbuo jangx taux Ging-Sou oix zuqc njaaux mbuo hnangv haaix nor naaic, mbuo zuqc zorc mbuo nyei hnyouv daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Hiuv duqv Yesu se ziangh daaih hnangv nor nyungc. Yesu ninh maaih nyungc-nyungc, ninh oix mbuo goiv mbuo nyei hnyouv, fioux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih benx jiu-baang mienh. Jiu-baang joux waac naaiv longc jienv haic, cing-nzengc mienh cingx daaih haih duqv zoux jiu-baang. Gorngv mbuo mv cing-nzengc, mbuo mv haih benx jiu-baang. Hnangv nor mbuo buatc taux Yesu yaac fih hnangv nyei gorngv yiem wuov Matv^tai wuov 22 wuov, ninh yaac gorngv taux wuov, heuc ninh nyei bou cuotv mingh zueih mungv zueih laangz, heuc jienv wuov yiem ndau jaai-horngc heuc jienv mienh kuv mienh fai mienh waaic mienh heuc jienv daaih bieqc nyei yinh. Ninh mbenc ziangx nyanc hopv nyungc-nyungc aqv. Mv baac ninh mbuo heuc daaih camv gau buangv nzengc mingh, buangv nzengc naaic yinh mingh. Mv baac Yesu bieqc mingh mangc, maaih dauh nor mv zuqv bieqc yinh nyei lui-houx. Ninh gorngv, Njoux aac, meih yangh haaix daaih? Meih bieqc naaiv, naaiv meih oix zuqc maaih zuqv jienv bieqc yinh nyei lui-houx nyei. Hnangv nor naaic ninh mbuo zuqc ninh cuotv yiem ga'nyiec, kouv haic. Hnangv nor mv duqv bieqc yinh aqv. Hnangv nor naaic mbuo jiu-baang yaac fih hnangv nyei nyuoqc. Mbuo jiu-baang naaic mbuo benx jiu-baang mienh naaic, Yesu nyei mienh, jiu-baang mienh naaic mbuo zuqc maaih cing-nzengc nyei, mbuo cingx daaih haih benx jiu-baang. Jiu-baang naaic oix zuqc goiv hnyouv nyei nyungc. Gorngv jiu-baang mv goiv hnyouv nor, se mv gaengh benx jiu-baang hnangv nor. Naaiv se wuov Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo oc. Yesu ziangh daaih hnangv nor. Yesu naaic ninh ziangh daaih ninh aengx gorngv, Yie zoux Aa^faa yaac zoux O^me^gaa, daauh dauh caux nqa'haav laai wuov dauh zoux gorn yaac zoux setv mueiz ni. Hnangv nor, naaiv se Yesu ganh gorngv nyei waac bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Yesu naaic ninh yietc liuz yiem, ninh mv maaih hnyangx-jeiv aqv. Ninh yietc liuz guinh jienv mingh. Naaiv se gorngv taux mbuo nyei ziangh maengc, dongh wuov maaih siec norm lingh wuonh norm ziangh maengc naaiv. Gorngv mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, mbuo caux Ziouv Yesu dongh yiem nor, mbuo nyei hnyangx-jeiv naaic mv maaih jomc aqv. Mbuo taux tin-dorngh mingh naaic yietc liuz guinh jienv yiem aqv. Mv maaih hnoi, mv maaih hmuangx aqv, mv maaih lungh hnoi, mv maaih lungh muonz aqv. Hnangv nor, naaiv se mbuo nyei mouz deic se hnangv nor, mbuo nyei mbaeqc se hnangv nor nyungc. Mbuo benx jiu-baang mienh naaiv, mbuo nyei mouz deic mbuo mingh taux norm dorngx nyungc. Hnangv nor norm dorngx naaic mbuo oix zuqc zorc mbuo ganh, oix zuqc mbuo haiz liuz mbuo zuqc ei jienv zoux, muangx liuz mbuo zuqc hoqc hiuv taux bieqc hnyouv daaih ei jienv zoux nyungc hnangv nor. Naaiv se Yesu nyei waac oc, gorngv mbuox mbuo. Mingh taux da'nyeic kang, da'nyeic kang Ziouv Yesu nqemh Saaditc jiu-baang, doqc jangx mbuo doqc wuov. Jangx mbuo doqc wuov ninh maaih deix naaic, wuov ninh mbuo maiv cing-nzengc. Ninh mbuo maiv mbuoqc Tin-Hungh, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh. Weic zuqc Saaditc jiu-baang naaic maaih baamz zuiz nyei jauv gauh camv dongh wuov zoux longx wuov deix. Aav dangh mbuo gorngv jienv mingh naaic mbuo buatc aqv. Hnangv nor, naaiv se longc jienv haic bun mbuo Giduc mienh nyei ziangh maengc. Mbuo mv sienx Tin-Hungh daaih mbuo yaac oix zuqc, haaix zanc oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv, mv dungx bun Ziouv Yesu nqemh mbuo. Ziouv Yesu nqemh mbuo naaic mbuo maiv dorngx hnamv aqv. Hnangv nor, mbuo nyei maengc se hnangv nor nyungc. Ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic. Yie hiuv duqv meih ndaam mengh ziangh jienv nyei, mv baac meih daic mi'aqv ni. Yesu ninh hnangv nor gorngv. Mbuo dauh dauh mienh naaiv Yesu hiuv duqv mbuo nyei. Mbuo haiz mbuo henv nyei lorqc, mbuo norm buonv-sin naaiv maaih qaqv nyei, tiux duqv nyei, nyanc duqv ga'naaiv kuv nyei. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei lingh wuonh naaic mbuo mv zoux horpc Tin-Hungh naaic, mbuo nyei lingh wuonh naaic daic mi'aqv. Mbuo ganh mbuo mv hiuv. Hnangv nor naaic Yesu ninh mangc buatc hnangv nor, buatc mbuo naaic nduov wuov ndaam mengh ziangh jienv nyei. Hnangv nor naaic nduov wuov Yesu gorngv heuc mbuo oix zuqc nyie daaih. Nyie daaih oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh, mv dungx bun zuiz hoic mbuo, mv dungx bun zuiz hoic mbuo, mv dungx bun haaix dauh daaih nduov mbuo. Mbuo zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Hnangv ndau wuov Hipv^lu Ging-Sou gorngv nor, tiux mingh naaic oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Gorngv mbuo mangc pien nor, dongh longc nyau jienv mbuo deix zuiz wuov nduov mbuo, yapv mbuo. Mbuo mangc pien nor, mbuo ziouc ndortv njiec zuiz aqv. Hnangv nor naaic mbuo zuqc mangc dingc. Hnangv mbuo ih zanc ndiev bung mbuo mangc faaux ih zanc nzaangc naaic nor, hnangv yie mangc mingh bung nor, gorngv yie mangc dingc nor yie haih doqc deix nzaangc aqv. Mv baac gorngv yie mangc pien nor yie mv hiuv duqv, buatc biangh biangh deix hnangv. Hnangv nor, mbuo tiux mingh lorz Yesu naaic mbuo zuqc mangc dingc, zieqv duqv nyei nyungc, zieqv duqv Yesu nyei nyungc. Hnangv nor naaic mbuo yiem norm seix zaangc naaiv mbuo mingh tin-dorngh naaiv jauv naaiv mv zeiz hungh hec mingh. Maaih ziex nyungc yiem ndau mbuo nyei ga'hlen nduov mbuo, yapv mbuo. Mbuo zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Bun mbuo yapv mv baac mbuo mv mangc nyungc. Mbuo mangc dingc mbuo nyei Ziouv Yesu. Yesu yiem go nyei heuc mbuo mingh mangc dingc ninh. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou mbuox mv deix Saadetc jiu-baang naaiv, ndaam mengh ziangh jienv nyei, mv baac daic mi'aqv. Hnangv nor naaic mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh. Ih hnoi mbuo hoqc taux mv deix Ging-Sou naaiv mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh. Mbuo ih zanc hnangv haaix nor, ndaam mengh ziangh jienv hnangv fai? Mbuo haiz jorm hnyouv nyei fai? Mbuo haiz maaih qaqv nyei fai? Mbuo haiz hnamv Tin-Hungh nyei fai? Hnangv nor, nor naaic maaih ziex nyungc, ziex nyungc haih baeng mbuo oc, baeng mbuo, mbuo mv hiuv. Yie jangx zuqc loc jangx zuqc ba'qan gorngv joux waac wuov sung wuov. Sung naaic ninh mv hiuv duqv gaengh junv zungv nyanc nzengc ninh gu'nyuoz orv zengc deix dien kuqv hnangv, mv baac ninh mv hiuv oc. Bun sutv taaih ninh hiuv duqv naaic zungv mv maaih nyei, mbuo nyei orv naaiv benx zuiz nzengc mi'aqv. Mv maaih yaac aax benx Tin-Hungh nyei buonc aqv. Hnangv nor, naaiv yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo ndaam mengh ziangh jienv mv baac Tin-Hungh buatc mbuo daic mi'aqv wuov. Hnangv nor, da'faam oc, mbuo mangc da'faam kang. Da'faam ndaauv deix nyei oc. Ziouv Yesu kuinx Saaditc jiu-baang. Jangx wuov Ziouv Yesu nqemh oc, nqemh, gorngv hemx, ndaam mengh ziangh jienv mv baac daic mi'aqv. Mv baac nzunc Ziouv Yesu kuinx, ninh gorngv, Nyie daaih, nyie daaih maah! Zengc njiec aav lamh zutc nyei, oix zuqc bun henv jiez daaih. Mv dungx bun zutc nzengc, mv dungx bun zutc nzengc, oix zuqc henv jiez daaih. Yie buatc meih zoux nyei gong ei yie nyei Tin-Hungh mangc se maiv dunh yunh. Ziex nzunc mbuo haih fu-sux Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo nyei maengc naaic mv dunh yunh oc. Mbuo nyei maengc naaic Tin-Hungh mangc buatc mv zeiz dongh mbuo zoux wuov. Mbuo zoux naaic bun baamh mienh buatc mbuo hnangv. Mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv naaic maaih orqv hnyouv, maaih im hnyouv, maaih mv cing-nzengc nyei hnyouv, maaih mv ziepc zuoqv nyei hnyouv. Tin-Hungh gorngv mv dunh yunh. Ninh Tin-Hungh mangc buatc mbuo mv zien, zorng jaav, zoux jaav hnangv nyungc wuov. Hnangv nor naaic Saadetc jiu-baang naaic ninh mbuo maaih mv nyungc fiem-fingx. Ninh mbuo mv gunv taux Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo ndaam mengh nyei hnangv nor. Naaiv se Laauc Yaangh Ging-Sou da'2 zaang naaiv ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo hnangv nor oc. Hnangv naaic, duqv ndih wuov kang oc. Hnangv naaic oix zuqc jangx jienv mienh njaaux jiex nyei caux meih haiz jiex nyei waac, oix zuqc ei jienv zoux ni. Hnangv nor naaic mbuo mv dunh yunh oc. Mbuo mv dunh yunh naaic, mbuo haiz liuz nor, mbuo hiuv duqv mbuo nyei hnyouv naaic mv dunh yunh, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo maiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, mbuo haiz liuz mbuo oix zuqc ei jienv zoux aqv. Oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Hnangv nor, Tin-Hungh naaic ninh gorngv nyei waac ninh mv guangc, ninh mv goiv yienc. Ninh gorngv hnangv nor naaic ninh gengh zoux hnangv nor. Naaiv mbuo mangc gaax ih jaax hnoi mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv taux wuov maaih ziex nyungc jauv oix daaih zoux bun mbuo leih Tin-Hungh. Maaih mborqv jaax, maaih wuon-baengc. Mbuo buatc nyei fai ih zanc norm ziangh hoc naaiv maaih mborqv jaax hlo aqv, jiez gorn aqv. Yaac maaih wuon-baengc caux jienv aqv, zorpc jienv aqv. Mbuo laaic duqv COVID baengc naaiv, Janx bungx fong bungx hei aqv, liuz mbuo haih duqv taaih baengh. Aengx maaih deic-bung ceux lunc nyei jauv mborqv jaax jauv aengx cuotv daaih borqv jienv aqv. Ni, naaiv lungh ndiev naaiv hnangv nor lunc jienv mingh. Yesu ninh jiex ndaangc gorngv mi'aqv oc, oix buatc naaiv lungh ndiev hnangv nor waaic cuotv daaih naaiv, mbuo hiuv Ging-Sou nyei mienh, mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo hoqc Ging-Sou mienh nor mbuo ziouc hiuv aqv. Mbuo Yesu mienh naaic mbuo hiuv duqv. Mbuo hiuv duqv norm lungh ndiev hnangv nor waaic naaic mbuo hiuv nyei nyuoqc. Ging-Sou mbuox mbuo mi'aqv yiem naaiv. Zien nyei, yiem Seix Zaangc Sou yaac fih hnangv nyei gorngv cuotv liuz aengx cuotv sic naaiv. Duqv deix jauv naaic cuotv liuz aengx cuotv. Wuom yiemx lungh ndiev, wuom, wuov ndau wuov you ndiev koiv wuom faaux wuov, earthquake wuov, ndau dongz wuov, mbuonc wuom faaux wuov naaic cuotv jiex nyei. Mv baac ninh aengx haih cuotv hnangv nor. Mborqv jaax yaac fih hnangv nyei. Loz-hnoi naaic mborqv jiex jaax, ih zanc yaac aengx mborqv jaax hnangv nor. Se cuotv jienv daaih mbuo hiuv duqv naaic Yesu da'fatv aqv. Gorngv mbuo zuqc se maiv gamh nziex Tin-Hungh nor, aav dangh mbuo doqc jienv mingh nor mbuo hiuv duqv Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo wuov, mbuo hnangv haaix nor ndongc haaix kouv wuov oc. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou mbuox mbuo zien nyei. Oix zuqc ei jienv zoux oc. Hnangv nor, yaac goiv hnyouv guangc zuiz. Ih wuov kang, goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv meih maiv nyie, yie ziouc mingh lorz meih. Hnangv janx-zaqc nor, meih zungv maiv hiuv duqv yie yiem haaix, yie yiem haaix norm, yie haaix norm ziangh hoc taux ni. Hnangv nor naaic Yesu jaa-ndaangc mbuox mbuo yiem Matv^taai Ging-Sou, Maako Ging-Sou, Lugaa Ging-Sou naaic jaa-ndaangc mbuox mbuo. Jiex ndaangc mbuo ziangx mbuo, mbuo hiuv duqv yiem Matv^taai 25 wuov gorngv wuov deix 10 dauh sieqv-dorn wuov, maaih biaa dauh hngongx, maaih biaa dauh guai wuov. Mbuo ih zanc mbuo yaac oix zuqc hnangv nor jangx taux naaic hngongx wuov deix hnangv haaix nor. Taux Yesu siang-laangh taux nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo mv maaih youh aqv. Guai wuov deix naaic ninh mbuo maaih Singx Lingh yiem buangv ninh mbuo hnyouv oc. Ninh mbuo Singx Lingh yiem buangv ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo mbungh jienv. Dongh wuov mv maaih Singx Lingh wuov deix naaic ninh mbuo mv gunv taux haaix nyungc, mv gunv taux oix zuqc gamh nziex fai hnangv haaix nor, mv gunv taux ninh mbuo nyei ziangh maengc naaic ndortv deic nyuoqc fai mv ndortv deic nyuoqc naaic ninh mbuo mv gunv nyei. Hnangv nor naaic siang-laangh taux naaic ninh mbuo gorngv heuc bun deix mbuo youh nyei dapv, mbuo mv haih bun aqv, mbuo gaux duqv mbuo ganh longc hnangv. Hnangv nor naaic ninh mbuo dorngc mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se yiem wuov Yesu ganh gorngv yiem wuov Matv^taai 25 wuov deix 10 dauh sieqv-dorn wuov, sieqv-dorn yaang wuov. Naaiv yaac fih hnangv nyei lorqc, yangh Ging-Sou naaiv heuc mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv meih maiv nyie, yie ziouc mingh lorz meih hnangv janx-zaqc nor. Gorngv mbuo ging hnyouv nor, mbuo janx-zaqc daaih mbuo hiuv nyei nyuoqc, ninh buatc mbuo ging jienv hnyouv nor ninh mv daaih nyuoqc. Yiem Ging-Sou ninh yaac gorngv taux oc. Hnangv nor. Da'feix, da'feix mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu a'hneiv zengc njiec nyei mienh. Mbuo hiuv duqv mv norm jiu-baang, Saadetc jiu-baang naaiv maaih mienh baamz zuiz camv haic. Mv baac maaih deix, maaih dauh baav ndau wuov, se ndau wuov cing-nzengc nyei, gamh nziex Tin-Hungh nyei, fioux ganh nyei buonv-sin, cing-nzengc nyei, zuov jienv nyei. Ninh norm jiu-baang naaic mienh maiv laih hlopv nzengc nyungc wuov, mv laih hlopv nzengc, mv baac hlopv nyei naaic benx camv haic. Hnangv nor, Yesu, Ziouv Yesu a'hneiv zengc njiec nyei mienh. Ninh gorngv, mv baac yiem meih naaic Saadetc jiu-baang corc maaih i ziex dauh maiv bun ninh mbuo nyei lui-houx laih hlopv. Naaiv se dongh wuov Yesu a'hneiv zengc njiec wuov deix wuov. Taux mbuo buangh Ziouv Yesu nyei ziangh hoc daaih hnangv nor. Taux mbuo buangh Ziouv Yesu daaih zipv mbuo jiu-baang mingh tin-dorngh nyei ziangh hoc naaic daaih hnangv nor. Ninh daaih naaic ninh oix daaih ndau wuov ging jienv hnyouv zuov jienv ninh wuov deix wuov. Ninh mv zeiz daaih dingc mbuo nyei zuiz fai wuov, ninh daaih ging hnyouv zuov jienv wuov deix wuov. Mv ging hnyouv wuov deix wuov ninh zungv jiex ndaangc mbuox ziangx mi'aqv ih zanc fai wuov zanc, taux ih zanc ninh daaih mbuox ziangx mi'aqv nyuoqc. Hnangv nor naaic mbuo hnangv haaix nor ziangx mbuo nyei maengc naaiv, mbuo zuqc ziangh weic Yesu. Mbuo oix zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc daaih nitv fatv mbuo. Hnangv nor naaiv se dongh wuov ganh nyei maengc zuangv Tin-Hungh wuov deix wuov i ziex dauh oc. Corc maaih i ziex dauh maiv bun ninh mbuo nyei lui-houx laih hlopv. Naaiv se mienh, naaiv deix mienh ziouc duqv zuqv baeqc nyei, naaiv deix mienh ziouc duqv zuqv baeqc caux yie juangc jauv yangh. Ndortv nzaangc, duqv baeqc nyei lui-houx nyungc, weic zuqc ninh mbuo puix duqv aqv. Naaiv se maaih i ziex dauh puix duqv. Ninh mbuo haaix zanc ging hnyouv nyei mienh wuov, ninh mbuo oix zuqc haaix zanc yaac goux jienv ninh mbuo nyei maengc, mv bun gu'nyuoz hnyouv laih hlopv. Ninh mbuo zoux horpc Tin-Hungh wuov deix wuov, puix duqv dongh mv deix i dauh. Duqv caux Ziouv Yesu yiem, duqv caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, jiex mingh jiex daaih. Naaiv se Laauc Yaangh Ging-Sou ninh hnangv naaiv mbuox mbuo, bun mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux mv deix Ging-Sou naaiv, mv deix naaiv Yesu dongh a'hneiv wuov deix wuov. Da'hmz, maiv mangc gaax da'hmz kangx. Da'hmz Ziouv laengz waac bun duqv nyei mienh, dongh duqv zuqv lui-houx baeqc wuov deix oc. Haaix dauh duqv hingh, wuov dauh duqv zuqv baeqc nyei lui-houx. Yiem ziangh maengc daan, yie yaac maiv sortv ninh mbuo nyei mbuox guangc. Yie yaac oix yiem yie nyei Diex caux ninh nyei fin-mienh nyei nza'hmien nyiemc wuov dauh benx yie nyei mienh. Naaiv se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo horpc zuqc, mbuo nyei maengc naaiv mbuo horpc zuqc ndau wuov, oix zuqc gamh nziex mv deix Ging-Sou nyei waac, oix zuqc mbuoqc mv deix Ging-Sou nyei waac nyei. Weic zuqc Ziouv Yesu ninh hnangv naaiv gorngv ni orqc. Gorngv mbuo zoux horpc nyei mienh nor, mbuo duqv hingh nor, mbuo duqv baeqc nyei lui-houx zuqv. Baeqc nyei lui-houx zuqv se yietc zungv benx cing-nzengc nyei. Mbuo mv maaih jieqv aqv. Jieqv se benx Saadaan. Baeqc nyei lui-houx se mbuo hiuv duqv cing-nzengc ziepc zuoqv nyei wuov deix wuov, duqv caux Ziouv Yesu. Yesu hnangv nor baeqc. Hnangv nor naaic yiem ziangh maengc daan liemh mv sortv. Hnangv nor naaic wuov, mbuo oix bun ninh sortv nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv, maaih mienh camv gau sienx Tin-Hungh gorngv, mbuo sienx Yesu daaih naaic, mbuo dongh mbuo sienx norm ziangh hoc naaic, mbuo daaih baamz zuiz yaac baamz duqv aqv. Mbuo daaih duqv benx Yesu nyei mienh aqv. Mv zeiz oc. Ih hnoi mbuo hiuv duqv Ging-Sou mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Ging-Sou gorngv mbuo sienx Yesu daaih mv baac mbuo oix zuqc zaangv jienv cing-nzengc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc naaic wuov, bun Singx Lingh haih yiem duqv, bun Singx Lingh haih bieqc daaih zoux wuov singx dinc duqv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaiv, mbuo cingx daaih haih duqv njoux hnangv. Mv baac gorngv mbuo nyei maengc naaiv mbuo mv bun Singx Lingh gunv mbuo, mbuo mv bun Tin-Hungh zoux Ziouv yiem mbuo nor, mbuo mv haih duqv lui-houx baeqc zuqv. Hnangv nor, naaiv se eix leiz se hnangv nor, bun mbuo zuqc bieqc hnyouv taux mv deix Ging-Sou oc. Ninh gorngv yiem ziangh maengc daan ninh mv sortv, mv sortv mbuo nyei mbuox guangc. Ninh mbuo, yie yaac oix yiem yie nyei Diex caux ninh nyei fin-mienh nyei nza'hmien nyiemc wuov dauh benx yie nyei mienh ni. Hnangv nor naaic wuov benx gorngv Yesu mv nyiemc mbuo nor, mbuo daaih mv duqv mingh yiem tin-dorngh aqv. Naaiv se gamh nziex nyei oc. Gamh nziex naaic mbuo zuqc hnangv nor zoux, biaux Tin-Hungh, biaux cuotv Tin-Hungh fai? Mbuo zuqc jaa daaih lorz Tin-Hungh, jaa zoux horpc Tin-Hungh, bun mbuo jaa maaih, wuov maaih sienx fim henv faaux nyungc wuov, hnangv wuov mba'hnoi wuonv daauh norm Wednesday wuov, mbuo hoqc deix Ging-Sou wuov, zoux kuv sic. Jaa hiuv duqv Tin-Hungh naaic zuqc jaa, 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 jaa jienv maaih hietc kang tei. Mbuo se daaih jaa jienv se hnamv zuangx mienh, laanh hnamv laanh, hnamv zuangx mienh, mbuo zoux cuotv banh zeic hnangv nor nyuoqc. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo. Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih Ging-Sou mv njaaux mbuo, bun cing mbuo yaac mv zipv Ging-Sou nyei waac. Mbuo mv haiz haaix dauh njaaux mbuo, mbuo yaac bun cing mbuo zueiz naaiv, naaiv mbuo mv muangx. Zeiz nyei fai? Gorngv mbuo zueiz naaiv mbuo muangx nor mbuo haiz aqv. Ndongc haaix zungv haiz, ndongc haaix zungv haiz. Mv baac gorngv mbuo maiv ei, bun cing mbuo maiv mbuoqc hnangv nor. Naaiv se gamh nziex haic nyei sic bun mbuo wuov oix zuqc bieqc hnyouv taux naaiv. Nzutv nor, nzutv nor nangv nyei, ih hnoi mbuo mv gorngv lauh. Nzutv nor nyei Ging-Sou se da'luoqc yiemc liuz aengx borqv deix Matv^taai Ging-Sou oc. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang ni. Mv daan mbuox Saadetc jiu-baang, zuangx jiu-baang. Zuangx jiu-baang naaic se taux mbuo naaiv nyei. Mv daan taux mbuo naaiv hnangv, yaac aengx taux ganh norm saengv nyei jiu-baang, Richmond fai Sacramento fai Visalia fai Oakland fai Portland fai taux nzengc. Hnangv nor naaic zuqc nzengc mi'aqv nyungc aqv. Hnangv nor, wuov zuangx jiu-baang. Hnangv nor wuov mbuo ih hnoi mbuo oix hoqc taux bun deix Ging-Sou yiem jienv mbuo nyei maengc, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh, mbuo zoux longx nyei jauv naaic aqc jiex lorqc. Wuov aqc nyei cingx daaih haih duqv longx. Gorngv mbuo lueic nor yaac mv haih duqv longx aqv. Hnangv nor, hnangv nor naaic gorngv taux wuov, gorngv taux yiem mingh tin-dorngh naaic, mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih deix gorngv, yie sienx Tin-Hungh daaih aqv, yie duqv mingh tin-dorngh aqv. Se maaih deix mienh fu-sux Tin-Hungh longx nyei, mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei gong longx nyei, yiem naaiv lungh ndiev yaac wuov, dongh hnangv jangx mbuo doqc nor, Tin-Hungh mangc buatc mv dunh yunh wuov, gong naaic mv dunh yunh wuov, m'deix naaic se mv gaengh duqv njoux nyei. Hnangv nor, ni Ziouv Yesu ninh hnangv nor gorngv oc, Heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv ni. Hnangv nor, heuc jienv yie nyei mbuox, Ziouv aah, Ziouv aah, deix mienh naaic mv baac fu-sux Tin-Hungh nyei mienh aqv naaic. Naaic ninh mbuo mv baac zoux gong, mbuo baamh mienh buatc naaic ninh mbuo zoux gong kouv nyei. Yesu aengx gorngv maaih deix mienh zunc mienv cuotv, zunc mienv cuotv la'haaix yaac zoux mbuoqc horngh nyei sic la'haaix. Mv baac taux buangh Ziouv Yesu naaic, Ziouv Yesu gorngv, Yie mv hiuv mbuo niaa. Hnangv nor, naaiv se Yesu ganh gorngv. Mv zeiz ei jienv zoux nor, mbuo mv haih duqv mingh tin-dorngh. Hnangv nor naaic mbuo oix zuqc ei jienv zoux, mbuo sienx Tin-Hungh daaih. Mbuo zoux duqv taux haaix naaic, mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei zoux ei jienv mingh. Mbuo mv zeiz zoux yietc nzunc yie zoux, ih hnoi yie guangc nzengc nyungc-nyungc waaic sic, yie fioux yie ganh cing nzengc daaih loh. Se naaic se mbuo ganh gorngv nduov mbuo ganh hnangv. Aqc duqv nyei oc. Tin-Hungh naaic hnyouv ndaauv gau daic aqv. Gorngv mbuo maaih hnyouv oix zoux longx nor, Tin-Hungh jatv ndaangc zungv hiuv nzengc mbuo mi'aqv nyei. Manc-manc manc-manc hnangv mbuo oix haaix nyungc mbuo ngorc haaix nyungc wuov manc-manc hoqc nor. Hnangv nor mbuo cingx daaih wuov, cingx daaih hnangv mbuo cingx daaih haih hoqc duqv. Hnangv mbuo hoqc longc Facebook, yie duqv maaih mienh aqc jiex, bun yie ganh yaac aqc jiex buoqv. Mv baac yie oix hoqc, yie oix hiuv, yie hoqc yie daaih duqv aqv. Hnangv ni hnangv nor, yie oix benx citizenship. Yie haih fiev nzaangc, yie heuc fu'jueiv fiev daaih yie hoqc 11 korc mv bei oix zuqc mingh taux seng naaic oix zuqc fiev taux nzengc, spelling zuqc nzengc, yie daaih hingh. Yie oix daaih yie daaih njiec qaqv hoqc daaih duqv daqv. Yie oix niouv cie, yie mv haih nzaangc mv baac yie mingh hoqc daaih duqv daqv. Ni, hnangv nor mbuo nitv fatv Tin-Hungh naaic daaih zuqc hnangv nor hoqc. Mbuo mv zeiz nor guaih sienx daaih duqv loh. Dorh ih norm mbuox an Yesu jiu-baang, yie daaih benx Yesu mienh mi'aqv loh. Mv baac meih nzuqc biauv meih mv benx. Meih da'naaiv nor hnangv Tin-Hungh gorngv nor, yie mangc meih nor buatc benx nyei lorqc. Mv baac meih cuotv naaiv mingh meih mv benx aqv. Ni, hnangv nor. Hnangv nor naaic Tin-Hungh mangc mbuo, Tin-Hungh mangc hnyouv. Mbuo baamh mienh aah, mangc beih. Naaiv se mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc, yie ganh yaac mv dunh yunh fih hnangv nyei. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou naaiv njaaux mbuo. Ging-Sou naaiv hnangv ndau wuov i maengh laic nyei nzuqc nor. Yiem wuov Hipv^lu Ging-Sou wuov da'4 zaang 16 yiemc wuov, hnangv i maengh laic nzuqc nor, ninh mingh naaic ninh mv mangc haaix dauh. Ninh mingh taux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo nyei hnyouv gapv nyei dorngx wuov, mingh naaic aqv. Mbuo gorngv mbuo zoux mv horpc nor, haiz ninh baqv taux mbuo. Mv baac gorngv mbuo haih zoux duqv horpc nor, haiz nyanc dangh jiex mbuo ga'hlen hnangv. Se hnangv nor, laic nyei ga'naaiv naaic hnangv yunh nor, zaqc nyei buonv daaih. Ninh mv guaih yunh naaic, ninh mv guaih, o, yie oix zuqc wuov dauh fai yie oix zuqc wuov dauh fai, ninh mv zeiz saau orqc, ninh baeng zaqc mingh. Hnangv nor nyei, Ging-Sou nyei waac nangh nyei hnangv nor. Hnangv nor ih hnoi nyei waac, ih hnoi Ging-Sou nyei waac mbuo hoqc nzengc mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih maaih noic nyei, yaac maaih sienx fim nyei, kaux wuonv Tin-Hungh, weic zuqc ih jaax hnoi jienv haic. Wuov, lungh ndiev yaac goiv yienc jienv mingh hnangv nor. Yesu mv hiuv duqv Yesu haaix norm ziangh hoc taux oc. Hnangv nor jang ninh gorngv ninh oix daaih hnangv janx-zaqc nor. Mv baac gorngv mbuo ging jienv hnyouv nor, mbuo mv gamh nziex janx-zaqc. Mv baac gorngv mbuo mv ging hnyouv nor, ninh hnangv janx-zaqc nor taux. Taux nor mbuo gorngv heuc ninh zuov dangh mbuo manc-manc zoux horpc nor, mbuo mv siau aqv. Mv zeiz nor yaac mbuo mingh buangh ninh yiem gu'nguaaic tin-dorngh wuov, ninh taux wuov jauv-caax wuov, taux naaic naaic mbuo mv siau aqv. Mbuo mv haih goiv hnyouv, mbuo aengx mv haih da'nqaang njiec daaih zoux horpc Tin-Hungh aqv. Ziangh hoc nzengc mi'aqv. Mbuo taux wuov jauv-caax wuov, horpc zuqc mingh douz-koiv wuov bung, mbuo yaac daaih oix zuqc nyauc nyauc nyei mingh aqv. Mingh tin-dorngh wuov bung mbuo yaac duqv mingh aqv. Nyungc wuov, gorngv mbuo ih zanc mbuo mbungh jienv ging jienv hnyouv nor, mbuo bungx laangc nyei sienx Tin-Hungh, bungx laangc nyei yiem nor, mbuo taux mbuo buangh Ziouv Yesu naaic, mbuo yaac bungx laangc nyei mingh, maiv nyungc guaax mbuo nyei hnyouv. Taux wuov mbuo daaih hiuv duqv ziangx mbuo daaih mingh caux Ziouv Yesu yiem aqv. Hnangv nor, ih hnoi nyei Ging-Sou se njaaux bun mbuo oix zuqc bieqc hnyouv mv deix Ging-Sou nyei waac, yaac oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh nyei nyungc wuov. Hnangv nor wuov, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih noic nyei hoqc zoux horpc nyei jauv mingh wuov douc. Hnangv nor mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv longx haic. Ziouv, meih yaac hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih oix yie mbuo muangx waac. Meih oix yie mbuo dauh dauh zoux horpc meih, mv dungx bun zuiz hoic yie mbuo ndortv deic nyuoqc. Meih korv-lienh yie mbuo. Hnangv nor yie mbuo maaih ziex nyungc yiem norm baamh gen naaiv mbungh mbienv haic. Maaih ziex nyungc daaih la'nyauv yie mbuo, daaih hoic yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo ndongc wuov nzorng Ziouv, bun yie mbuo maiv a'hneiv Ziouv, bun yie mbuo kungx oix zuiz hnangv. Zuiz hoic yie mbuo ndongc haaix kouv, yie mbuo ganh yaac mv hiuv. Hnangv nor tov Tin-Hungh bun yie mbuo nyie daaih, hnangv Ziouv mbuox yie mbuo nor, nyie daaih zoux horpc Tin-Hungh. Ziouv aac, Tov Ziouv Yesu bun mbuo bieqc hnyouv taux mv deix Ging-Sou oc, bun mbuo fingx daaih, bun mbuo mv dungx m'njormh, Ziouv aac. Yie mbuo hiuv duqv m'njormh mv deix naaiv yietc zungv yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, bun mbuo nyie daaih, bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, Ziouv aac. Tov Ziouv Yesu ceix fuqv ceix baengh orn bun yie mbuo jiu-baang, bun yie mbuo dauh dauh maaih buonv-sin wangc siangx nyei, haih borngz mv deix yietc zungv hieh goiv zuiz, mv hoic yie mbuo, bun jiu-baang yaac mv waaic fangx. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh ceix naaiv nyungc fuqv bun yie mbuo, bun yie mbuo dauh dauh mienh cuotv naaiv mingh zoux horpc Tin-Hungh yiem ga'nyiec, yiem yie mbuo biauv fai cuotv wuov naah caux doic fai bun yie mbuo maaih nyungc zeiv longx nyei bun mv sienx nyei mienh haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei naamh nyouz se hnangv haaix nor ziangh nyungc wuov. Tov Ziouv Yesu bun yie mbuo maaih naaiv nyungc sienx fim oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo zoux baac leiz-baaix aqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo guon, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv.